Transport siya. Hey, kawawa na naman si Juan de la Cruz kayo ni. Mga riding public ha. Ang mga consumer, rogado na naman. Sa pagtaraasan, lalo kan presyo kan mga panginot na barakalon. As in mga grocery items, baga pa di. Mga bulong. Oh. Gasolina, pag naglangkaw yan, pati mga... Dapat pati ngunyan, bawal magkasakit. Ano, ha? Oy, agko pa kita kay COVID-19 pandemic, kaya dapat likay manggiraray kita. And gobyerno ta dapat maghiro naman po. Ang sabi baga pa di kan DOTC Secretary o DOT, magtakat tipid-tipid na lang da sa pagparabiyahe. Dahil magpararunukas na gayo. Dahil magpara garamit na gayo kan mga bihikulo, siguro para lakaw na lang kita. Or magbisikleta. Yan ba ang tamang solusyon kan sa tuya pong gobyerno? Anong masasabi nindo? Ay, hindi tayo, Diyos ko. Dapat mag-ibon ng paagi kung paano maghuros. Ang presyo kan petrolyo. Uy, madali pati ang mga petroleum dealer taman, mga gasoline dealer ta. Abang ririkas magbago kan presyo kada litro kan sa indang mga paninda. Pag nagkakaigwa po ng oil price increase. Pero pag pahuros, ay nako. Ano ba, medyo may pagkabagulbulan pa, ha? Kaya hiro-hiro na mayong humpay na pagtaas kan presyo kan gasolina. Amakon mo man kaya pa ding uminabot na sa 105 dolyares. Lambang barilis kan nga krudo sa pangkinaban na merkado. Mataas pa na po ini huli sa pananakop kan Russia sa Ukraine. Naku, naapektaran po lugodan sa tuyang pangkinaban na presyo kan petrolyo dahil sa gibo man na ini kan namamayo kan Russia sa pananakop sa nasyon kan Ukraine. Kaya posibleng magtaas pa po dahil eh. Naku, Diyos ko. Posibleng maging $200 per barrel. Asin nga kung lalo pang mag-ulan to palang pa di ang presyo. Ha? Ang mga nasyon na mga tiyo, arog kan Pilipinas, dahil tapaman makonsiderar na kita mayaman ng maray na Pilipinas, ay na nasyon, di ba? Naarog ka ng grabe ang epekto kan pandemic sa tuya. Na nagsubasog na intiroan sa tuya pong ekonomiya. Dawa pa nga ni ang mga petroleum products na ginagamit tadigdi sa nasyon gikan sa Middle East, apektado pa man po girarayan sa tong ekonomiya. Nakadepende po sa lana o petrolyo, kaya mayong may ginibo sa dikta kan mga oil producing countries. Mantang kan Enero 1, ngunya na taon, hasta Marso 1, ha? Nakasampulo na gayod pa di. Na sunod-sunod na pag-ulan to. Kana presyo, ano? Ang mga kumpanya ni na petrolyo. Baga na udana, basang nagtataga huros, ngunyan pa di, ha? Ako pa man ikang naisiyan na nagtataga huros-huros. Udana, talagang puro pataas ng pataas. Paulan to ng paulan to. Ay, Diyos ko tayo. Sabi ka tong saro kong padihon padi. Usad na sana padi ngayon, naghuhuros. Panti ni Mrs. Loko to'y ka nga niya ako padi ko. Ang iniisip mo, dagdag na naman yun sa populasyon. Dahil padi, hinali ko lang yung stress ko. Taan sang gatos pesos ko ngayon kinarga na naman nga sa motorsiklo ko. Uy, taday na nga ako nakabalik sa harong. Parang nga ako nagpanaga. Ay, inda tayo, Diyos ko. Buot sabihon, nagmahal ang presyo kang petrolyo. Kaya kung dati-dati ang 100 pesos mo niya ako, ikinakarga,
turlong litro ngonyan. Sarong litro may kadikit na sana. O kaya siyempre paano ka makabalikan? Ali kang ringkunada, pasiring kang naga. Talagang dahin at nagmahal si presyo. Ay, arog pala niya kayo pa ng kwintada mo. Ano? Tama man ngayon. Kaya dapat po ang sa tuyang presidente magpaapod na nin special session sa Congress. Mag-iisip kung paano tani magibuhan po ng pagi. Maray kung itong mga may subsidy sa gobyerno na nagagamit ng petrolyo. Araw ka ibang mga yaon sa transport group na pwedeng mataan ng subsidiya, paano man po itong mayo. Kawawa naman, di ba? Sa balyo po kang pag-ulantong ini. Mayong lakdang na isinasagibo para mabawasan ang impact sa mayayaman kapag tumataas ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene. Mga mahihirap ang tinatamaan. Yung maliliit na mga mapapayan. Gaya ng mga jeepney driver, di ba? Trimobile driver, mga parahabal-habal. Mga ordinaryong namamanuan ang common key service vehicle. Lalo na itong mga nagkakayod sa padyak, trimobile. Itong igaman po kayong motorized padyak na inaapod. Iba man itong dipidal. O arog kan mga parahabal-habal, mga jeepney driver. Maray kung may uli pa sindang income sa saindang pamilya. Kung napapadagosan na po sa pagbakalin gasolina. Lalo na ang gasolina, pati ang diesel, halos nagpapariho na ang presyo. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Grabing kastigo na po ininindos mo. May COVID-19 pandemic na, kastigado na kita sa health crisis, kastigado pa kita. Sa mahal na presyo kan petrolyo, pati na panginot na mga barakalon. Mahirit siyempre, ha? Ma-demand nin pamasahe. Taas, dagdag pamasahe ang transport group. Malata ka nakaaging Miyerkules. Ang barita ako hinagad na po ni Presidente Duterte sa Kongreso. Na review na po ang Oil Deregulations Law o Republic Act 8479 na nararapat na umaksyon na po agad ang mga legislador natin, mga madudunong, mga oragontang mga legislator, mga senador, mga congressman, para po sa bagay na ini na isairaro mo nasa kontrol kan gobyerno ang pricing activity kan petrolyo. Takon day po gigibuhon kang gobyerno na ikontrol. Ha? Ang presyong ini. Naku, Diyos ko. Kung papabilion lang kang gobyerno, sige sana ang taas ng pataas kan presyo, Diyos ko po. Intiro kitang mangangamuti. Makarap-karap kita. Kawawa ang namamanwa ang Pilipino. Sa mayong hutahot na pag-ulanto kan presyo kan gasolina, diesel, asin nga, kerosene po. Pati LPG, Diyos ko. Garaw nag-abot na po sa 1,000 ang kada tangke. 11 kilos yan, ha? Paano na si Mrs. makakaluto kayo ni? Matyaga sa kahoy. Eh, mahal naman po pati mo yan. Ang mga panlutong kahoy uring, di ba? Saka naguluto ka, sige kang luha, takon maaso. Kung mayo pong magiginibo sa Oil Deregulations Law, di halio na mo na or i-stop mo na temporaryomente po ang excise tax sa petroleum products na nakalaag po sa train law. Saro pa niya yung train law kayong ini. Saro pa niya sa nagpapasakit po sa satuya. Na kung umabot pa sa $200 per barrel ang petrolyo sa kinabang merkado, ay naku Diyos.
automatic na suspendido ang pagkaltas kan buwis dapat sa petroleum product para dahil man gayo magparpatong ang sa tuya mga dealer. Ano po? Alangkaw ang presyo kan mga panginot na barakalon. Siyempre, may domino effect eh. Paano pa daw kita kani makakapag-move on ano ha? Namayo ng kakayahan po ang mga tao na kuta na luwe-luwe na kitang nakakabangon sa ekonomiya. Dahil po kan pananalasa man na ini, kan COVID-19 pandemic, di ba? Intiro man kitang nagulpikan niyo. Ining COVID na ini, gugulpiyon pananggad kita ka ini yung presyo kan petrolyo asin mga panginot na barakalaw. Baka ang mga bigbabayaran ta, ang singila naman kan mga public utility sa tuya, Diyos ko, pati kuryente, tubig, baad, maglangkaw pa. Ta nagkukonsumo ngayon kita ng petrolyo. Kaya dapat gibuhon na po kan gabos, kan administrasyon ni Presidente Duterte na makontrol na po kan gobyerno. Sa tabang kan sa tuya mga madudunong, mauurag na mga senador asin mang congressman, makontrol na po ang oil pricing na ini, ha? Saka kung pwede suspendon mo na ang sa excise tax. O yan. Dahil ba lima yung gayong income ang gobyerno ta sa mga buwis? Basta man po kuta na makontrol ang padagos na pag-ulantokan presyo kan petrolyo sa Pilipinas. Kaya gibon po kan sa tuyang administrasyon kang gobyerno ang pinaka-epektibo asin marikas na paagi. Tangarig pong daing gayo masakitan ang mga namamanwaan na nagagamit ng mga petroleum products. Kabali na po digdi siyempre ang LPG, ha? Malangkaw, tamalangkaw yan. Presyo ka yan. Sama yung hutahot na oil price hike, ha? Diyos ko, nagdudugo na ang abaga kan mga namamanwaan. Dahil sa gabat na ining pinapasanta sa panahon na ini po, ay Diyos ko tayo. Nakasampulo na lamang kung our Father, pagkaroon ng Duterte Tersinyo. Saka sampulong minatubod, I believe in God. Saka Hail Mary and glory be to the Father nga niya ako. Nabindisyon na naman ang mga opisyal tagang gobyerno. Pasabungan na kan na dapat nindang gibuho na pinaka-epektibong solusyon kung paano makokontrol ang padagos na pagulantok ang presyo ng petrolyo sa Pilipinas asin mga panginot na barakalaw. Sana madangog man po kan sa itong kagurangnanan sa ito yung mga pangajion. Lalo nang mapundo naman po asin maglayas na sa kinaaban ining COVID-19 pandemic. Sa iyo ini ang number 1 na nakapagparuro kan sa tuya pong ekonomiya, pagtaas kan pamasahe, pagtaas kan mga bayadan sa ospital, pagtaas kan mga barakalo na mga lalo na ni mga branded medicine. Nako, sige sana ang mahal pati. Bara-bara to ini pong mga generic medicine pero iba kaya ang epekto eh. Kung baga sa dosage, underdose ang ibang bulong. Pero kung mga branded, talagang tama sa dosage, ano ha? Kaya ang kadaklan, gusto bakalon itong branded medicine. Pero mahal po eh. Ano ba nga niya, buo na lagod mag-inom bulong, branded man or generics, balik da sa herbal medicine kita. Igwa man dyan mga pigpapatalasta sa mga radyo, mga herbal, mga anong supplemental medicine, pero ano ba dyan, vitamins, bako manggayo po talagang accurate. Kaya ang kadaklang gusto magpa-check up sa mga hospital, sa mga doktor na eksperto sa ngaraning salud.
Dahil basta-basta ngayon mag-iinom kan mga sa supplemental na iyan, takon tamaan ng ibang parte kan sa indong hawak. Ano, kaya bintay manggiraray na sa professional kita magdulok. Ano po? Ako nga ni, pinatanggal ko na sa doktor, sa espesyalistang doktor, ang sa kong gallbladder, kaysa kaya ito mga plasing-plasing da. Naigod ang iinuman lang na mga apple, juice, alo aning oil, tapos olive oil kayo dito. Dangan ko na ano pang yalo kan, iluluwas mo lang, day niya ako, kung tamaan ng ibang parte kan nawak ko. Ang sabi niya ako kan doktor, tanggalo na operasyon ang kay puwan, o kaya yun na ni, dahil na akong gallbladder. Kaysa man magsakripisyo ako, na dahil, alimbawa, dahil nakaluwa, so di paano na mapuot-puot ng sa kuyang hinamo, sa dahil ko niya ako, patanggal na sana ni. O kaya niya ako, man akong gallbladder stone. Kaya sa kong hingay-hingang ngunyan, dahil panggayo nakaka-rarom na marayta, inupiran ako mga tuka. Oy, ano po ining pag-aadalan pa muna daakan Commission on Election, ang ninalaman asin sakop kan inuluwas na temporary restraining order kan Supreme Court laban sa Oplan Baklas bago mag-aksyon digdi. Sinabi po ni COMELEC Commissioner George Garcia na susuriin rin nila ang mga panuntunan ng kanilang Oplan Baklas na kino-question ng mga petitioner sa korte. O nang naglabas ng TRO ang Supreme Court para ipatigil ang implementasyon ng Oplan Baklas habang hindi pa sila naglalabas ng resolusyon sa petition na inihain ng mga umano'y taga-suporta ni Vice President Leni Robredo. Ayon po sa mga petitioner, nilabag ng Oplan Baklas ang kanilang kalayaan sa pagpapahayag at kinuha ang kanilang posters na binili gamit ang sarili nilang pera at inilagay sa pribado nilang pag-aari ng walang pasang-ayon sa kanila. Ninitan man da kaya baga sa mga poster, padi. Nagkakandidatong presidente na sa tong kababayan, Vice President Leni Robredo, intiro da pa ding tinaranggal, ano? Hadit kay gayud si Bongbong Marcos. Na dinadaog na siya sa survey as in sa mga campaign sorties and sa mga inapod na proclamation rally, nahiling ang sobrang pagkagadot kan mga taong nagsusuporta kay BP Leni. Oy, pero dawa po nga ni si BP Leni na mamayagpag sa survey, sa pangangampanya, maginig din po sa Bicol Region, haros Bicolano candidates sa iba-ibang grupo. Leni Robredo ang sinusuportaran. Naog makita kayan na si BP Leni gumana din po sa Bicol Region. Pero, dahil man nangangahulugan na kung igwa man pong pig-endorsong kandidato sa lokal, lalo na sa Camarines Sur, si BP Leni Robredo, na iyon sa iyang kaalyado, asin masuporta sa iya, dahil man nangangahulugan na magarana ang pig-endorso po ni BP Leni. Ang papaganahon talang BP Leni. Pero itong pig-endorso niya, dahil taman to pwedeng suportaran kung bako man ka dapat karapat-dapat. Warog kinunoy na andaya na iyon sa iyang kinuang kaalyado. Ako mismo dahil kumabutok kinunoy na andaya nahiling naman baga po kung gaano ka isog ini, amapon mong igwang tiniilok baga niyo dyan. Igwang sinasakyada ng gustong pagparakakadugo na security guard. Sa sarong rice mill sa pili. May sarong pigpaparatatabugang driver sa sarong bihikulo garo nasagi kayo siya or masasadship sa iyang pagmotor. Di ba? Sa kang iritsurahon dapat mga kandidato mga tugang itong malinig. Ang hawak dapat mayong mga tato. Kaya ko, nibubuto ko, inot na inot itong pigihilin kong makadiyos. May abilidad, kapable, mabuot, naggigibo nin tama,
asin mabuot sa mga elektorado. Kaya kung inendorso man po ni VP Leni Robredo si Nonoy na Andaya, dahil kumaboto dyan. Luigi Villaperte, pwede pang botohan ko. Tano, dawa sinasabi ka ng posisyon na hubin, mas maurag lugod ang hubin, tadakol magiginibo. Sa kamayo pang ano pa man na digta or ano pa man na violation or kaso na naimbelto ang pag malgastar nin pira kang gobyerno. Bakong araw kan pigi-endorso dyan na iba. May mga pig-atubang ng reklamo. Pero si Luigi, napakalinis ng kanyang record. At kwalipikado. Di ba mga tukang? Di pa nga ni ilihidong gobernador, kan Camarines, ta iyo pa sa napuan masunod na gobernador. Dakol na tulos na tatabangan. Talinilibot ninda, haros naros nga ni gayon, nalibot ng 1,026 barangay sa Camarines. Biribit-bit ang magayon na plataforma ni goberno, biribit-bit ang mga bagas, mga itik, mga financial assistance, burial assistance, medical backpackers, medical mission, biribit-bit ang sa tuyang diagnostic ban, libre ang mga lab test, libre ang doktor, libre ang konsultasyon, may libre pang mga bulong. Gwapang bit-bit na inaapod na dental clinic on wheels. So mga mapaburunot ng ngipon, libre. Gwapa si Governor Mix Villaperting pinatindog digdi sa ringkunadang Camarines Medical Center, kompleto na po sa medical equipment. May mammogram. So mga may problemang mga kababaihan sa sendang suso. Kung may cancer man, iguana kitang mammograms, libre. Kaya po niya ako, duman ako sa nakakatabang. Na kandidato, saka nagpapahiling nin maray na serbisyo. Kaya daw may pig-endorsement si VP Leni na kandidato sa lokal, dahil nangangahulugan na yun na po sindaan mamamayagpag sa maabot na 2022 eleksyon. Tama ako o sala? Kamu daw po. Kung kita man mabipili ni, okay po yan. Pero sa iling ko niya ako, mas maringaning pigsona libre na sana. Or dahil na lamang nag-endorso, nin kandidato lugod si VP Leni sa lokal. Pero okay lang. Total may sadiri kita kanya-kanyang pag-iisip na dahil man po kita pwedeng diktahan kan sa tuyang iboboto sa lokal. Kung kita mamalasakit kay VP Leni na suportaran, asin maghanap pa kita ni mga kaamigo at kapamilyang suportaran si VP Leni, okay po yan. Pero ako mismo, ang iboboto ko, si gusto kong kandidatong gobernador kang Camarines Sur. Kung si siyang gusto kong kandidatong congressman sa Rinconada, tadig di ako nagboboto. Kung si Gov. Mix Villaperte nagpahiling nin maray na legacy, achievement and performance sa Camarines Sur dahil sa sayang kadakol-dakol na mga accomplishment and napakagayon na performance. Napakaray niya asin napakaray. Kung ini po ngani sa mga survey, online survey or pre-survey, inapod na ginibong Pulse Asia Survey, intirong na mayagpag kontra sa iyang kalaban. Nangangahulugan lang, tiwala ang tao na ini may serbisyong maurag sa publiko. Kaya, ano man ta kita madara. Kung kita man po ngani ang mga kandidato sa lokal, digdi lang sa Camarines Sur, ano ta nauugmaan mga tao? Dahil si Congressman El Villaperte, pinapabuot niya sa iyang mga kandidato. Kung suportahan niyo si VP Leni, it's okay. Walang problema sa amin yan. Total kababayan naman natin si VP Leni. Pero never sinda ang Villaperte nag-endorso ng kandidato sa pagka-presidente sa probinsya po ng Camarines. Dahil sinda nagdadarata. Nangangahulugan lang na ang grupo kan Team 1 Kamsur sa panginginot kan sendang chairman na si Congressman El Villaperte, sa hiling niya mo, silensyong nagsusuporta kay VP Leni for president. Dahil kababayan tayo ni. Takon sarong tumbling na lang ani, mangganang presidente si VP Leni.
nangangahulugan na mabibinipisyaran man kita sa Bicol Region. Kundi pasensyan ta na si BP Leni kung ansa iya man na pigpapara pahayag na iinuto niyang matabangan ang probinsya kan Bisaya na magkasurumpay na duman ang mga tulayo kung ano pa. Na dahil pa kita namimensionaran kung paano man mapahuros ni Vice President kung siya ang nakatukaw sa Malacanang. Ang padagos man na pigpo-problema kan mga Bicolanong halangkaw na bayaran kan sa tuyang power sa satong elektrisidad sa Bicol Region. Inilang ang hagadon ko kay BP Leni kung siya presidente na kan Pilipinas. Na magibonin paagi ang satong presidente na masunod kung si BP Leni talaga suswerteon. Kung paano po gibuhon niya ang pinaka-epektibong solusyon na mapahuros, mapababa ang kada bulan na pigbabayaran ta sa mga electric cooperative sa enterong Kabikulan. Ibali na yan aliko sa probinsya kan Albay. Alangkawon man da dyan. Digdi man sa to sa Camarines Sur. Halangkaw man ang pigbabayaran ta. Taram po nindo mga tugang, baka madara ka mo, kana mga plataforma ni gobyerno na gustong gibo ni Bongbong Marcos sa Bicol Region. Number 1 na tinatarget niya masolusyonan ang problema ta sa bayaran sa kuryente. Dahil dumampo sa Ilocos sa region, sa lugar ni Bongbong Marcos sa Baluarte Ninda. Igwang windmill baga duman pa ni. Anong kapag yan? Electric, ano to? Windmill. Di ba? Itong karuili silang na nag-iikot. Iyan ang nagsusupply sa transmission ninda kan current basiring sa mga harong-harong. Na hababao na maray ang pigbabayaran kan kada bulan. May hangin, may paros. Ang problema, tabaka sa parting balatan, tama paros, dyan lang malagang kan inaapod na energy solar na lang. Solar energy na lang kita digdi President, incoming President Leni Robredo. Tapos kung paano mapakaray ang tirokaril ta. Vice President Leni, kung paano po mapakaray ta ang biyahe kan train digdi po sa Bicol Region. Para man na although maapektan ng digdan mga bases na nagbabiyaheng Bicol, Manila, pero bakit ang may ginibutan mga tao, ang riding public, gusto ninda, hindi pating train na ini pa di, baka 6 hours na sana, nasa Manila na kahit kita. Or 4 hours na sana nga ni. Ta-restrict na sana, pasensya na itong mga maaagihan man, kahit itong mayong traffic ng biyahe, na i-restrict na sana dapat di. Kaya sa mga dating mga naka-installer dyan, na mga release, si iba dyan, di naman mapapakinabangan na magamit pa. Sa mga bago ng linya, i-restrict na sana. O di ba? O di mas marikas ang transport. Iyan ang dapat tawanan po ng atensyon na ipagpadagos ni BP Leni kung siya na ang presidente. Ang mga pinuna na build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Tako, saludo man ako kay Presidente Rodrigo Duterte. Nahiling ko ang galing niya sa build program. Katabang ang DOT. DOTC yan pa din, no? Asin iba pang mga ahensya kang gobyerno, DPWH, di ba? Siyempre si Sepa man ang mamalasakitan pa di. Masaraportahan kundi ang Bicolano kapwa sa Bicolanong napapalaban. Hoy, good morning Padre sa mga may kumpleanyo ngunyan. Palayogan ko ng happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. man na sa Mag-Arago, maselebrar kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa indo. Si Kira, ang pag mata mo baga, masabihan mong happy wedding anniversary ago. Sabay kugos-kugos. Nagugma na baga.
na dawa kita iris-tris mga tugang. Dahil kita napapanglingaw sa tuya pong mga kapartner sa buhay na masabihan lamang ning I love you. Ano? Na ipamati ta sa indang namumutan taman talaga sinda bago katong mga hobin lang. Saka lang nindo na mumutan ang sa indong mga kaparehas. Ngunya na nag-edad-edad na garo nawawara na po ang lambing na inaabod ano. Nakakaumol naman kay ngayon. Sabi kay kan ibang mga mag-arago. Kan mga hubin pa daw ngayon kami pa di. Kan ago ni Madimo. Grabe nga kami maglambingan. Magkulong ning haros ngayon. Duwang aldaw sa laugang kwarto. An pay ngalo mila ngayon. An pagkakan. Ano? Tapos ang pagkarigos. Ngunyan ngayon nakakaumol naman ngayon. Na magparataid pa. Eh, pangyayari man niya ako. Oy, sabi ni Bioli Brigada. Oh, Brigala ba yan? Sorry. Sabi ni Ma'am Bioli Brigada, nag-watching siya, no? Good morning, Sir Joey. Watching Facebook live from Taguig City. Sabi nga ni, ay, taga Rinconada kayo siya, no? Pero nasa Taguig siya. Taga Nabuan ni si Ma'am. First time kong mabasang nag-view siya, no? Bistado mo pala ni Paring Cha. Oy, Ma'am Bioli, kumusta ka daan ni Paring Cha? Bistado ka pala ni Paring Cha na taga Nabua. Sabi ni Ma'am Bioli Brigala, salamat ngunyan lang kita nahiling nag-view sa akin eh. Good morning, Sir Joey, watching Facebook Live from Taguig City. Sadi nga ni po, Sir Taguig, biglang lang to presyo ka island gas 1,000 na po. Grabe na lamang sakit sa bulsa. Lalong migtios at tao. Salamat po sa pagbasa. Ay, oo, tama ka po talaga, Ma'am Bioli, ha? Sabi ko na nga ni, digdingani sa Iriga City po, kung bako pang senior citizen kita, dahil pa kita mataan discount para dahil makaabot sa 1,000 ang kada tangke. Uy, paano kung makitang discount? Ano? Dahil ko man sinasabi pong senior citizen ako. Ano? Ayan mo na, nagkaroon nag-aapon sa kuya. Madali lang po mga tugang, ha? Hello mga tugang, nasa linya ko niyan, si paring Don Hogo, tagapagtarampo kan opisina ni Congresswoman Josel Portuno. Sa oras na ni, kuanong taan sa iyang impormasyon. Good morning, Sir Don Hogo Padico. Good morning kami. Yes, good morning, Pading Joely. Good morning sa kabos ng mga karoon ng palantabayan sa imong programa, particularmente dito sa Rinconada area. Opo. Kumusta lamang nasa toyang iro-iro sa politika sa Rinconada and Camarines Sur? Yes, at sa tuyang congresswoman, araman sa nabagan itong padagos, aram tang padagos, dahil naman nag-file kan sa iyang certificate of candidacy. So, first and last term kan sa tuyang namumutan na kongresista. Kaya lang, mayo sa iyanin first and last term, mayo sa iyanin huring taon kan termino. Garo perming baguhan, perming yaon ang entusiasmo sa pag-utog kan sa iyang mga pangako durante kan karampanyahan antes siya manggana mailihir bilang kongresista. But sabi yun, karon ng Joey, dahil nag-uuntok ang sa tuyang kongresista kan Rinconada na magtrabaho, mag-implementar kan sa iyang mga ipinangakong proyekto, particularmente ang mga livelihood programs sa mga lalong-lalo na sa sektor kan mga kinapobrehan, mga nangaipo, lalong-lalo na ngunya na panahon sa pandemya. Malangan halos sunod-sunod na aldaw ang mga payout kan mga benepisyo na nakonsider. Bako pong sa diring kwarta ni Congresswoman Teacher Josal, kundi kung mayo man pong opisyal nga mahiro ka ini, asin ma-proponer ka ini sa mga magkaganigong ahensya, araw kan DSWD, araw kan DOLE. Kung dahil man po yan ipoprograma kan sarong kongresista, dahil man po magkasadiri ang DOLE na manaukan tupad. Kaya po, ikaw dapat nin sarong opisyal na araw kay Congresswoman na ang mayo nin ibang kaisipan, kundi ang may implementar, matabangan ang katuyang mga kadistrito na maski nga ni bako ng politiko or magraduar na or
ma-retire na sa politika. Oho. Karandang Joey. Hindi ang dapat pong hinahangaan mo niyan. Bako kung arugan mga politiko na nag-aspirar mo niyan, na mayo kong ibang ginigibo, kundi ang rauton ang sa inyong mga kalaban sa politika. Oho. And iangat ang sa inyong sadiri na kung saan bistado man kung ano talaga ang sa inyong mga ginigibo, asin mga nagiging kahit ginibuhan, asin mga proyekto. So, ini po, mga tugang ang sa matuod sana, ang mga ginigibong yan kan sa tuyang namumutan ng humilding kongresista. Oy, apoton ta ka daw paring Don, ano ang reaction mo na sa Pulse Asia Survey, pre-survey, na mayagpag ang Sal Portuno Jr. sa kargong Vice Governor, lamang na maray kontra sa iyang duwang kalaban. Tapos si Gubmix Villaperte sa Rinconada for Congressman, lamang man na maray, as in si Luigi Villaperte. Ano ang masasabi mo sa bagay na eh? Okay, Enot, kung maputol kita, ikaw daw ang magdayal sa kuya karon ng Joey, ining kunyang ko medyo Naglalulubat. Oo, naglulubat ang karga. Oh, Pero sige. karon ng Joey, araw kayo ni, dahil man po nang alas kami kayan, lalong-lalo na si dating Congressman Sal Portuno sa resulta, yun ulit, aram ninda, confident po ang sa tuyang dating Congressman, na siya padaba kan Rinconada asin iguanin mga maray na nagdinibuhan na siyempre po durudara yan tagkod sa iyang mga ninuno o mga kaapu-apuhan. How much more na ini pong si Sal Jr. uniko iho ni Congressman Sal asin ini po durante pa kan ini magkatungtong na sa mayor na edad na 18, biglang na kaini sa buhay niya na ang siya ama politiko, nagtatrabaho bilang vice gobernador, ang termining katuwang ni Congressman Sal sa endeavor mapadapit sa bida politika na kung minsan sindaan in charge kung iguanin mga gift-giving, kung iguanin mga outreach program na implementar, lalong-lalo na kan si Congressman Sal Portuno, kongresista na. So, kaya po dahil po kami nagnalas. And nagpapasalamat lang kami sa Pulse Asia. Bakong False Asia, sabi kan mga kalaban ng the False. Pulse Asia po, Pulse, kung sabi yun, pulso, kan mga namamanuaan. Independent, and igawa po ininingaran. Ikaw po ininin kredibilidad na survey firm. So, dahil po pwedeng dayaon, dahil po pwedeng suhulan. Ninulitaan, binibribit-bit man kayo ni, ang sa indang kredibilidad. So, very, very, very happy. And nagsiserve ng inspiration lalo si Sal Jr. na lalo niyang higutan ang pagbisita sa interong probinsya, katuwang si Governor Luigi Villaperte. And tigwa na po ininin mga kaplanuhan na mga programa na gustong isulong or implementar or ipakiulay sa iyang mga board members in kaso ini maging presiding officer. Na pwede man niyang iduhol ang mga resolutions na ini or legislation na sa iyang mga kaalyadong board member. Kaya ini-endorse niya ang Team Uno kan Rinconada. Dakulang tabang ini sa iya, kung ini mga gumanang tulong ini, si Botchokoy Oliva na sigurado managana, si Shai Noble na sigurado managana, sa kung ining baguhan na last term board municipal councilor, board member to be, doon na Android Onyatita. Partikularmente padaba kay ni Sal Jr. po ining sektor kayang agrikultura. Nahihiling niya kaya naputol si paring Don Hoco. Ako ang madayal sa imo padi. At naputol po ang sa imong line. Okay? Ilingon ta daw. Try ta ko na makontak ko si paring Don. Okay. Padi, naputol padi. Ako na nag-dial para makontak ka gira. Yes. And padagos ko lang karon ng Joey, digdi kaya sa sektor kan agrikultura, digdi niya nahihiling na may asenso ang Bicolano. Mahilig pala siya sa farming, ha?
pagtanom ni mga gulay. In fact, ang kurso kayo ni sa CBSUA, Agricultural Engineering. Ayun. And dailang nindo aram garo na sinday kuanin farm resort. Kadaklan kan mga nag-OJT na mga agricultural engineers na nag-aadal sa CBSUA, nag-OJT sa indang farm. Ayun. And then, alam mo man si dating Congressman Sal Fortuno, Pilantropo, sagot niya ka, boss, maski ang Billeting Center, Ayun. maski ang istaran kan mga ini, sindaan mga katuwang ni JP sa pagtatanom. In fact, ako nga ni, nagkaiguanin passion sa farming, ninulit ni JP, tapos para tauanan ako ng mga seedlings. Ayun. And, ngunyan, napakikinabangan ko na sa backyard ko. Nag-harvest ka na? Nag-harvest na? Nanamitan mo man garo nga ni ko nagpapasiring ka sa kuya ang pinya ko, ang pineapple ko. Ay, iyo pala nito. Malimang kilo ang sarong pinya na nakulaon. Garo niya ako. Oo. Ibang klase, nakulaon. Kung nagkakakankanin adobong kangkong, halilan din JP. Ayun. Ay, na seedlings kaya, itong Chinese kangkong. Chinese kangkong. Oo. O, inaadobo ko baga. O, masalaman Ayun, bagang pagkakanta. Tama. Katuwang ang crispy pata. So, yan po mga tugang. Ang kabisihan. Kaya lang, kaya man po nawawala sa politika ngunyan na may nagtatabuga, lalong-lalo na ang mga kalaban, na what you would expect sa kalaban ba ya? Siyempre, panranaw ko sabihon. Ang mga tao na manatubod kan mga black propaganda ka, di ba? Yes, and sasabihin, mayo ngayon ang experience ya. Kamu daw ang puton ko. Ang gabos ba ining mga sikat na politiko ngunyan? Dahil ini nagpuon sa mayo ng experience o dahil ini nagpuon sa uno? Pero may Gusto napon mong sa sabihin, ulo. paglaunin ka sa batalyagang politika, ikaw natulos sinda ng experience ya? Puro man yan, naagi sa ulo. Sisay po baya ang politiko na dahil nagpuon sa uno, na nagpuon sa magungan. Anoon man mo man ini mga datihan na mayo man ng nagiginibuhan, kundi ang proteheron ang sadiri, payamanon ang sadiri, at nakapalibot sa iya. Kasi kurakuton ang kaban, ang namamanuan. So, kung manunutaran mo pagkaroon ng Joey, excuse me po, dito sa kalaban kan Team 1 Kamsur, o ang Team 1 Kamsur na lang, dahil ko na pagbanggiton ang mga kalaban, baka pag binanggit ko mga nagsisikat. Yan. Baka lugod mga butuhan pa. Hindi na lang, ay na lang na mga Team 1 Kamsur. Okay. Gabos po huben. Tano? Panahon na po ngunyan ng mga huben. Second generation na. Amo na di. Younger generation, millennials po Millennials na kita mo niyan. Ang igwanan mga preskong kaisipan, sinda po ang mahihigos, sagkod makukusok ang tuhod. Ayaw pa po ng mga bisyo na talagang bisyo ng vices, sa sugal, sa droga, etc. Mayo po rin bisyo ng panlalalaki or pambababae. Yun. Mga hubin pa. Duman ka na. Sa mayong bisyo. Kalingon mo ang para gobernador. Luigi Villapuerte, soltero. What you would expect pag soltero? Siyempre tutok sa trabaho. Yan. Sal Fortuna Jr., maski may agum na, may duwang akin na nagdudoktora ang agum. Kuben man, may kaisipan na, experiensyado naman sa sariling experience sa pagtabang sa sayang mga magulang. Ang board members ta, biglang kita sa board members kan Team 1. Duwang gabos yan mayo ng agum. Si Saro-Saro na. Botsokoy Oliva, soltero. Soltero, Botsokoy Oliva. Si Shai Noble, Daraga. Daraga. Si Dona, Daraga. Daraga. Ilingon mo ang mga kalaban ninda. Maupo sa kunya, gilgisa rin kunada. Ang tulo. Mas bato pa sa kuya agabos. Dahil, iyo ba ka? Iyo man ang gano'n. Iyo man ang gano'n. Mama, makumpritan ka pa kayan. Iyo man ang Mancha pa. Mancha pa sa sayo mo. Namayo man yan ng ibang dinibo. Kundi yan, mga kunyan yan. Mga
sabi nga ni kaya sunod-sunuran lang sa mga among. Oo. Mayo yan in independent mind because sinda po, nagdidepende sa naman sa indang boss pagkaka-election. Ta mga mayo man, ako sa pagkunyan, mayo man gagastuson sa sadiri na kampanya. Iyo. So, di po dito mahiling mga tugang, kaya nang gagalaiti isindangon yan. Mayo siyang mahiling min ano man na issue, min corruption, issue, min pagkukulang sa pagserve. Oy, kigobmigs, mayo man iso kigobmigs. Oh. Ay lalong-lalo na ang masunod na payabang congressman ta na gabos na ang gulo. Ha? Personal man yan, maski sa iyang pagiging politiko, mayo ning katiwalian. Kumpara mo daw sa kalaban niya, sa personal, sa pagpunksyon bilang sarong politiko. Sa matuod sa nakita aron ng Joey. Matuod ka yan? Kaya ako nang raraot ng tao, dahil kita. Kaya lang, ang mga paradangog mo, mas matatali yan. Aram ninda ang personalidad. Kaya mga politiko tang aspirante mo yan. Correct. Oh, yan ang totoo lang. Kaya lang, napipikonsindang maray, talagang padabakan tao. Mayo na po kita kayanin magiging. Ang totoo kaya, napipikonsinda sa Pulse Asia. Kaya inaapo din ng Pulse Asia. Ako, mayo na ako nin maiko-komento kayan. Kung gusto ninda kayan, ang question ninda, ang survey firm. Yan. Kung may kwartasin, survey ang sindakan SWS. Yan. Or ibang mga survey company na. Kaya lang, pero baka kung magulpi pa lalo. Magulpi pa. Kung lalong magpasurvey man ng oposisyon. Pandua, ang kredibilidad kan sa indang mga announcer. Ayun. So sa mga announcer na mga nag-aangat or nagpapahakot sinda, gabos sa naman yung tinatalsik kan DWEB-FM. Ayun. Gusto mong sabihin, iguama nagkukontra, so hali pa sa DWEB-FM. Eh, gabos siya tinahali, bagong hali, kundi tinahali. Tinahali. I see. Iyo. Bot sa EB yun, dahil nasunuan. Ang sarang babae dyan, pero mo, nagpuprograma yan. Nakahabo pa talagang maghali. Hinapulan kan Big Boss. Ano pa may ang ginagawa mo dyan? Umalis ka na dyan. Naku, Oh, nakakaya. Nag-GGB dayan na nagpapaaram. Ay, ha. Ito man na sarang lalaki na itong SM Egg Bundoy. SM Egg Bundoy. Pinatalsik man lang. Pinalayas man sa estasyon kang ibi. Ay, pangyayari. Sinulita announcer, kontraktor. Ay, nako. Pangyayari. Tapos ginagamit pa ang relihiyon sa itong sekta kan relihiyon sa pagiging politikong announcer. Bot sabihin, dahil kayo tutubudan kan mga tao, tayali baga ngayon dyan sa DWEB. Ngunyan nga sa paratira dating among linda. Ang ko karon ng Joey, ang kinakahandal ko, base kaya ini sa pag-aadal ngunyan, ang paulit-ulit na salang ibinagbabareta, nagiging ng totoo. Kung paulit-ulit, sinda paulit-ulit sinda eh. Sa iling ko man na pading doon, ang mga tao madudunong na ngunyan sa kamulat na ang mga mata, sa kakadaklan may adal, na dahil na basta nadadala sa mga black propaganda. Iyon na nga. Kaya kamo, nagpapasalamat ako sa RTNDCTI palibasa yung man ang pinaka-original na AM station na yung pinaka-inot na radyo ligwi sa Rinconada, yaon man sa tahaw. Sa tahaw sa kasatama. Sa tahaw as in sa matuod siya matuod siya na avenue kan media. Yeah. Sabi ko nga dapat ang media, kaya nga ni media, sa tahaw siya na. Dapat yan kampihan, imbes, ang sa'yo mong kampihan, ang katotohanan. Yeah. Naku nga sabi ko sa programa ko, ibubuto ko itong sa pagka-governor si Luigi Villaferte. Tanungan niya ako, dahil ko ibubuto itong pig-endorser ni Vice BP Leni. Taram ko man na. Bakong karapat dapat na magsirbing gobernador. Kundi Luigi Villaferte nga niya, palibuto ko. Iligon niyo ang itsura. Siya man sa nagdanyar kan sa iyang sadiri. Ako,
sa katotohanan lang karon ng Joey, idolo ko ini kan ini tultul pa. Iyo. Kaya pa ini naparog kayan, ta biroon mo, ang saro siya ng maging abogado, sa accountant, dakulang achievement na yan. Kaya lang, ta medyo inabutan min alin papayo sa kanyang bukote. Siyempre, ikaman daw, guminastos ka ng bilyon de pesos, daog ka pa. Ako pa di, amo kong iboto itong may tato. Nagadanan ka pa ng agum. Masakit yan. Talagang, pahinga na yan, dahil nadagusan sa depression. Dahil kung maboto sa may tato, pati. May yung problema sa may tato. Dahil kakayan, that is part of art. Iyo. Pero depende man sa pagka-art. Depende yan sa iguanin tao. Ako gusto ko kaya may malinig ang lawas kan sarong nag-a-apply sa kuyang kandidato na siya iboto. Pero kung araw ka na, ang qualification kaya dapat o dakita to, mabuot, kwalipikado. Alang kawon man karon ng Joey ang standard mo. Alang kaw talaga. Ibaba mo man yung kadikit. And duman lang kita sa matuod lang. Sa matuod lang. Ako, sa totoo lang, kung kailang nagbakli ng ugali ini, nagkamang palang ganikan panahon. Pero sa panahon ng ngunyan, kinakaipuanan ng ngunyan, ini mga presko as in hoben. Sa di na kita millennials. Sa hobi, natada ko lang may ginibo. Kundi iguanin, maray na kaisipan. Sa ko lang pinaka-importante kaya ngunyan sa politika karon ng Joey, bako naman itong pirang taong ka, pirang experience mo. Kundi ito talagang magayon mong programa. Yeah. Hindi lang ako naghanga sa aspirante kan Team 1 Tamsur sa pagka-gobernador. Minulit na nagserve ining provincial administrator ni Governor Mix. Yun yan may mga kaisipan kayo ni mga health on the go, backpackers. Yan. Yan ini ang may kaisipan kayo. Alam mo, ang gobernador, si Mix, nakulon man ang iniisip, nakulon na problema. So, dahil inabot na kayo na dati nagpandemya, sabi sa kuya kan makaulay ko ini si soon to be Governor Luigi na sigurado naman ng mga gana. Alam mo niya, kuya doon, kung ang mga naka-lockdown hindi pwedeng umalis sa bahay, why na yung mga frontliners natin ang pumunta sa barangay, puntahan yung mga may sakit sa kanilang mga bahay. Siya pala na may ideya kayan. Yan ang may ideya kayan. Kaya pala nag-house to house ang mga backpackers, dara-dara ang medical mission, mga medical team. Yan ang sa good institutionalized na ang programang ini. Hindi man nagka-puwerte program, ang may kaisipan man kayo ni si Migs. Tabang man yan, medical, financial, boreal. Bako lang yan sa medical. Boreal, Sa gabos assistance. Kapuwerte, ibig sabihin kaya may pag-rescue. Ang kapuwerte po kaya, it derived from the surname Villafuerte, na linaagan na lang nin ka, mapahiling na programang magayon, kaya kapuwerte. Kapuwerte. So, kapuwerte is a program Mig service yung government puwerte. na para po sa gabos ng mga nangangaipong kababayan niya. So ngunyan, pinagagaragan kita kan mga announcer kan kalaban na ang Camarines Sur, tios na probinsya. Si Isay Bayaan nagpatios. Bako ang mga among ninda, tagay nakipag-kooperar sa Kapitolyo Provincial. Yan. Arin ang tios na distrito, as in lugar digdi sa Camarines Sur. Tios ang siyudad ng Iriga. Sarin ko na yan ang Iriga ang tios. Poorest city in the Philippines. Sa first district, ragay sa Kaluki. Tios man. Sa distrito, pinaka-tios, 4th district. Arin yan, Quintibilla country. Quintibilla, oo. Ang duwang tios, first district, Kisayan, ang may killer highway. Na puun pa kanin sulpero ako. Pero may aksidente sa tinampo. Hanggang ngunyan, ginigibo pa gilaray. Dakulon ang mga nagagadan. May nagagadan pa sa ng kasarong aldaw, na aksidente na naman. So, what you would expect. Kaya, karon ng Joey,
pasalamat kita na igunin RPN, igunin DWEB, na iyo po ang nagpapaliwanag ng katotohan Oo. sa mga paraan tabay niya to. Kung ang dadangugon mo ang duwang radyo dyan sa Erga, na bistadong pagsasadiri kan politiko na kalaban kan Villafuerte, ay mapapatubod ang mga taga-Rinconada talaga. Lalong-lalo na din sa mga mayamaning kredibilidad na mga announcer, na mga pinatalsik sa DWABFM, kaya perming anggot. Iyo, tanakol ganon sa indang mga ego. Iyo. Bistado kong maray bagang mga yan. Iyo, bistado ko. Kung di dahil nangaranan, taram naman yung kamparadangog ta, kung sa iris Kaya ako nga ni, bistado ko yan ng mga yan. Oho. Itong saro, ako ang nag-ibo ng petisyon na letter. Kaya pala napatalsik. Kapag sa nagpirma. Oo. Oo. Na mamanager sa tuya. Kaya ano ang ginibo? Pag kanini makatukaw na manager, pinatalsik man kita. Oo, di ba? O malabagangon yan. Yaon ako dyan. Pinirit akong magbalik. Ikangayaan sa matuod sana. Yeah. Oo. Hindi mo na sarong babae, pinabisto ko kay Congressman Sal Fortuno, kay Sos Mariosep. Grabe na sa alimpasa, ginibo. Assuming na iyon maurag sa estasyon. Ayun. Tapos, kung ini kaya, garo ini si nag-uupot sa makahoy. Baliti. Malupit pala, Oo. Pero dahil nagtagal, dahil nagrehinar sa iyang mga plano, pinatalsik kang sa diri. Station. Ang mga boss, kan DWABFM, bako man na bunto. Ayo, lama. Dahil man nadadala, tandaan mo ni, basta sarong tao na masinipsip, asin mabinuladas sa boss, maluya yan. Maluya, oo. Yan. Kanta ka. Ang duwang yan, dyan sa radio station kan Giriga na sa kalaban kan Villafuerte, magkalaban personal man yan. Ayun. Sinda mismo dahil kasarundo pala. Nagkairiwal sa kinbuyo. Ang importante, mabuhay ang sa matuod sana radio program DWABFM ni Paring Don Hugo 12 to 1 i-promote ko an sa imong program pa dita. Dako lang nga suporta mo man sa programa ko. Kaya mo na pagpara-promote ang programa ko tabaga may mga magdangog pa. Ikamang kaya sabi mo sa programa mo magdangog sinda sa ibong na istasyon sa kalaban na istasyon. Ayo, tangarig magdangog sinda sa inda, tangarig makakuha sinda kan kulog payo. Ang sabi baga kan parantabay mo. Ako naging kami na magdangog sa kuya. Ang katotohanan, daiman po yan naririrong mga tukang. At maluwas ang katotohanan. Ang magayon na pagdangugon, ang kaputikan, ninulit na hiling mo or nadadangog mo sa mga taong ini. Kung ano ang sa indang tinataram, yan ma-reflect man sa na yan sa indang sa diri. Correct. So, kaya ako naging kami na ako. In fact, nakulon sa kuya nagte-text. Grabe ka ngaya, kakamping doon, karondang doon. Natangaya kami ka, pinadang mo naman, nagkulog na yan si Payuko. Sabi ko, mahala ka mo, nagtuod ka mo. Pero, dapat magdamog siya dyan. Nganing mahiling ninda, ang talagang mga pakaraot, mayong manin ba siyan legal na issue. Ngunyan, kung gusto ninda nin tultul na issue, sa RTNDC AM station, magdawag sinda. Or sa programa ko. Yes. So, arog lang yan ngayon. Thank you so much, Paring Don ha. Mabuhay ka, mabuhay ang matuod sa na program. Pasensya na, medyo may i-interviewon man ako ngunyan na sarong idol digdi sa Banuan Kanabwa. Ay nahalat na ako sa sarong istasyon. Ay, good morning na lang kay Mayor Persimbulan, Congressman Sal Fortuno, Congresswoman Jo Sal Fortuno, and incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. Salamat sa iyo. Okay, noted. Sabi ni Sir JP, it's up to you. Yes. Always, I will you. Kung may kaitwanan man na may ads, dahil ka mo magduwa-duwa, kung gusto ninyo kan political jingle, mag-submit na lang po ka mo ng papeles.
So, salamat po sa mga karonda, nagantabay dyan, Ciudad Caniriga, lalong-lalo na. As in, makusog na ang tabayanan pa lang kamo sa may partikan lakeside ba to? Ay, good Na morning. tabayanan ha? ng RTN. And then sa may mula, namomonitor ta kamo. Kaya, very good man. Alam mo, Colonel Joey, di ka mo magtubod na mayo ni nag-aantabay na sa Indo. Ang radyo po. Patilip-manin ba ka? Makusog man kita. Oo. Ang radyo po, may kanya-kanyang paradangog yan. Mas Oo. siguro ano karaot kan announcer. Pero, bintayo pa manggiraray pag maurag kang announcer, Correct. malay kang magtukar ng issue, mas Correct. dakulan madangog sa imo. Pero, gawa, no matter how na kaluya mo, or no matter how na maluya kang magprograma, lalong-lalo na kung palpak kang magprograma, may paradangog manggiraray. Pero sabi nga na kayan, that is, sa English kayan, individual differences. Correct. Okay? So, mabalos, Salamat, ha. si SM Melvin Barrioga, nagsisay ang kapartner mo sa technical. Ansay mong padiho na gwapo, Charlie Binaobra. Pangyayari, Kumusta ka daw? Dahil na lamang yan sa kuya. Dahil na lamang yan sa kuya, nagte-text, pero nag-iinanakit yan, ha? Dahil na siya nagtitext, pero siging dalan sa programa mo, siging dangog. Ay, pangyayari. Magtaga-text nga, nita. Ito ako sa iyanin trabaho. Ayaw. Nagpapagibunin mga kunyan. An talent ka yan. Pagka-eleksyon, in demand. Kaya, Ano? kontak-kontak siya sa kuya. Ano? Magkunta ka dapat din Pero- okay na. Noted paring doon. Okay. Itong dating ginibuhan niya, nanggana pati. Oo. Yung ginamit sa soundtrack, siguro kinukontak na naman akong magpagibo. Sabi ko, alat muna taday ko nakakaulay itong sikat kong paragibo. Ayun. Pero iyan man na nagibo kan intro kan amigo ko. Sa ibong. Forward talaga. Anyway, mamalas ha. Thank you. Thank you ha. Si Pading Dunog mga tugang sa toyong na interview siya ang Public Information Officer kan District Office ni Congresswoman Josal Portono dyan po sa Rinconada area. Ano po? Kaya salamat na maray. At least napaunlakan kita, makaulay ta siya ngunya na pagkaaga. Naputol kaya si pagbati ko paring siya kan mga Facebook Live viewers ta and mga nakatutok sa mga kanya-kanyang transistor radio. Good morning po, Gerard Resendo. And sa na tong ko digdiyo. Barationg ka lang paring siya Oni. So bago si Ma'am Biuli baga nabati ko naman. Si Hermanang Monica Perique also watching and si Hermanang Maureen Midroso, thank you so much Sendo. Good morning po Kuya Joe. Have a blessed Thursday po sa atin lahat at sa programa niyo po. Good morning everyone. Si Hermanang Michelle Man, good morning. Thank you so much. Musta mo po ako kay Mrs. Binaobra family at Genesis Navalon, Basqueñas, Lucio Cervantes, John Pante, Cesar Tijada, Mary Hector Tanyuri, kay Hermanang Marua Yazero, kay Ma'am Imelda Tumon, kay Milandro Oliva, kay Hermanang Melanie Mendoza, at Kibayaw Ernesto Medroso. Greetings coming from Sister Monica Perique. Thank you so much. Si Ma'am Jiminay Prestado Bungay Salva also watching. Thank you. And si Sepa itong babatiyo ni Hermanang Monica. Ayan, ha? Ayan, okay na. Thank you sa pag-share, Hermanang Monica. Asin kan mga friends, Facebook friends mo, kan sa mo yung mga programa sa RPNDCK. Mahanap mo lang po kami. And after this, mga hanap buhay, balik kita sa programa. Inutong ko lang ni paring Tiyang Duwa ko digdi. Ay, tulo ko digdi hanap buhay. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may manang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may manang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Gessie Mix. Aussie, Gessie Mix. Aussie, Gessie Mix. Sa kongreso siya na nga.
Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatrabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte, Osi que si mix. Mix Villafuerte, Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte, Osi que si mix. Mix Villafuerte, Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Mga tugang sa iba pang hanap buhay. Bukod kang kahubenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, pagkakos siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Montanal. Ini si Greg Montanal sa iyang tatapangan ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan kagawad Greg Montanal ang sa iyang kakayahan kaipuhan kan banwaan si Greg Montanal kagawad Greg Montanal. Mga tugang sa iba pa pong mga hanap buhay, ilog tama na. Parang siya, ilog ta naman po sa imong mga hanap buhay. Please go ahead. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, ng maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay maka-Diyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa.
Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asim, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Mga tugang, balik kita sa tong programa. Maray na aga man po dyan sa office ni Mayor Fer Simbulan ka nabuwa Camarinesur. Ang sa iyang mga staff nagantabay man. Si Kim, si Marvin Orbita, si Cap Joseph Permante, si Injok, good morning, Sendo, thank you so much. Si Kagawad, next, incoming Kagawad Pongpong Ramos, good morning, sir. Uy, nag-aantabay man, pirmi pa lang sa kuya, ha? Siring man, palayogan ko ng good morning ang district office ni Congresswoman Josal Fortuno, pirmi man nakaturon ng mga staff. Si Rolly, good morning, Rolly. Oy, ki Engineer Totoy Fortuno, ang tugang ni Congressman Sal Fortuno, pero may managawatsing. Thank you so much po, Manoy Totoy Fortuno.
palayogan ko maning Happy Women's Day, ano? Ang mga kababaihan ta. Kung mayo ang mga kababaihan ta, mayong mga asinsadong mga mister. International Women's Day, ano po? Sa Pilipinas, sa mga kababaihan ta, sinsentirong kinabahan. Mabuhay po kamo. God bless you all. Uy, digdi po sa Rinconada, naglalakop baga sa baritang Rinconada na talagang namayagpag sa survey, ini pong si Gov. Mig sa Villafuerte kontra sa sayang kalaban. Ano? Migs Villafuerte namayagpag sa survey bilang congressman ng 5th District of Camarines Sur. Muling namayagpag si Migs Villafuerte sa online survey na isinagawa ng Baritang Rinconada simula noong January 11 hanggang 18, 2022. Bilang pulso para sa susunod na congressman ng 5th District. Kinumpirma ng Baritang Rinconada na nanguna si Migs Villafuerte sa isinagawa nilang survey na nakakuha ng 13K reaksyon o boto habang nilampaso naman ito ang kanyang katunggaling si Madel Alpilor na kulilat sa survey. Kapansin-pansin naman ang patuloy na nakukuhang suporta ni Migs Villafuerte sa mga tao. Anila tunay na maasahan ito pagdating sa pagbibigay ng tulong at serbisyo sa mga nangangailangan. Masaya rin ang mga taga 5th District dahil kumpiyansa silang may magpapatuloy sa nasimulan ng dating Congressman Sal Fortuno at ipinagpatuloy ni Congresswoman Jo Sal Fortuno at ipagpapatuloy yung mga naumpisahan nilang mga proyekto, programa at tulong dito po naman sa Rinconada area ni Gov. Migs Villafuerte, ang susunod na congressman sa Rinconada area. At higit sa lahat ay mas madadagdagan pa ito ng magagandang programa galing kay Congressman Migs Villafuerte sa darating na May 9, 2022 eleksyon na totoong may malasakit at tunay na Migs, payaba ka ninyo amin at tunay na maasahan. Buo umano ang suporta nila kay incoming Congressman Migs Villafuerte dahil bukod sa subok na at marami nang nagawa sa Camarines Sur, ay mas marami pa itong magagawa sa kanilang distrito. Panalo rin po si Migs Villafuerte sa survey dahil sawang-sawa na ang mga taga-Rinconada sa ibang mga apelyidong tumatakbo dito. Dahil matapos na matalo ito ng mga nakatunggali ng ibang mga kandidato sa Rinconada ng mga Fortuno, ay hindi na nakabalik ang mga lalo nang dahil na ang makakabalik ang mga Alpilor sa pagka-congressman sa Rinconada dahil nandito na po si Gov. Migs Villafuerte para magsirbi ka ninyo bilang congressman sa darating na eleksyon, tapos na umano ang paghahari-arian ng ibang mga politiko. Sabi po yan ng Baritang Rinconada sa kanilang ginawang survey. Ay, congrats sa advance, congrats kay Gov. Migs Villafuerte ha, dahil ikaw yung panalong-panalo sa survey at tuloy-tuloy na daw po ito. Oy, sa Bicol Trending News man po, nahihiling man po na si Congressman Elry Villafuerte ang siyang re-elected sa 2nd District
sa pagka-congressman dahil wala pala itong kalaban. Kaya sure na mananalong congressman ulit. El Rey Villafuerte, sigurado na ang pagiging third term congressman sa ikalawang distrito ng Camarines Sur. Base po ito sa survey na isinagawa ng Pulse Asia nitong Enero sa kasalukuyang taon. Sabi ni Paring Don, yung ibang announcer ng kalaban sa politika ng mga Villafuerte, ang tawag daw dito ay Pulse. Sa totoo lang po, Pulse Asia ito. Matatag na confirm ito at company. At may kredibilidad po ito. Ano ha? Sigurado na ang pagiging third termer kan Second District Congressman El Rey Villafuerte. Kaya nga po, si El Rey Villafuerte ay dito ngayon. Lagi. Sa Iriga City, sa bahay ni ni Gob Migs, dyan sa San Agustin, dyan na nagpipirmi si Kong El Rey, nalilibang siyang magparaaling sa sayang apo. O pagkatapos, dumaan naman sa sayang distrito. Tapos, mapasyar bigla dyan sa apo niya na cute na maray, napakagandang bata. Ang anak ni Ma'am Rachel at Gob Mix Villafuerte. Ugmao na maray si Kong El Rey magparaaling kan sa iyang makuapo. Pero apuira po kayan mga tugang, sindang dawa ni Congressman Sal Portono ang magiging campaign manager sa Rinconada, kan Team 1 Rinconada sa pahinginot ni Gob Mix Villafuerte sa kargong congressman. Ano? Ama bakong mga kuripot, campaign manager ni Gob Mix, si papa niya, si El Rey, kasi Kung Sal Portono, kaya happy daw po ang mga kandidato kan Team 1 na Rinconada. Ta siguradong makakalamang po, lalo na sa logistics. Ay nako, kung makisabayan da po ang kalaban ni Gubmig sa garastusan, ay nako, baka magkaurbusan ng pera, ano ha? Pero kadakol ang suportadores ni kung incoming Congressman Mix Villafuerte. Kadakol ang masuporta sa iya pinansyal. Ama kung mong pati mga darakula o na mga negosyante, mga kontraktor, ay nagsusuporta po sa kandidatura ni Mix Villafuerte como congressman. Saan pupuruton kayo ng kalaban? Kung kadakol nag-suportang mga darakula o na negosyante, kontraktor, pati darakulang mga politiko sa kandidatura ni Gubmix for congressman. Ay, inda tayo, Diyos ko. Baka ilang pasoan ka. Ay, inda tayo. Ilalampaso na po baga ni El Rey ang kalaban niya dahil mambistado. O kaya, sure ng panalo, ha? Dahil, 87% ang nako ang lamang na boto ni El Rey sa kalaban niya. 9% lang ining si Ronnie Abasola na dahil mang kaberbisto talaga. So ang gagastoson ni Congressman El Rey sa 2nd District, ngunya na maabot na eleksyon, tama man siyang kinokonsidera na magabat na kalaban, digdi palang ibububuan sa iyang campaign fund sa Rinconada. Kaya happy ang mga kandidato kan Team 1 Iriga sa Team 1 Rinconada. Taigwasindang mga supporters na mga diurag, ano? Ayan, congratulations in advance kay Kong El Rey Villafuerte and incoming Congressman Mix Villafuerte sa napakataas na nakuwang porsyento ng boto sa isinagawang mga survey dito po naman sa ating distrito. Kahit si Luigi Villafuerte baga po, lamang na lamang man po sa ginibong survey kan Pulse Asia. Kontra sa sayang kalaban na si Lando Andaya and Imelda Papin. Ayan. Talagang Tulong Villafuerte po, talagang nahiling man po, na talagang marayan sa indang serbisyo. Kaya ang tiwala kan tao, yaon man po giraray sa inda.
Payaba pa lang talaga ni Gov. Mix Villafuerte ang gabos na sektor. Mala ta sa banwaan kan buhi, kan sarong aldaw. Ay, lampas na ko sa oras. Diyos ko. Sorry. Salamat po kasi sa pagkantaba. Standby po sa masunod na programa. Ako po ay mga mamaalam muna kasi inabot naman ako ng oras sa technical. Paring Cha, binaobra.